tereza na mafiana aza mety kiva fa van'olo zay mankaratsy anao linao fataova aza kivy mitady amin'ny fiainanao mbala hoampifony anjara anao aza tiavariana amin'ny volonan'olo hitanandrey atsika kefa samby be atsika tokony samby miezaka mba mitady vola mba matafiboaka tsy fa tsy raha karaha ty fotsika isan'andra mandeha njordira mandeha eza na olo magnamianigna efa tsisy ke atsika baka tsisy olo ampiasa atsika samby miezaka efa izy volanko zegny atsika kony samby be za ndraiky tsy kama amizay fa za mbala hely loatra anareo bebe tokony miezaka amin'ny raha zegny marigny raha volagny zandrintsika zegny marigny zegny efa tsika maventy edy nitavandregny tsy marigny sady izy io tsy tokony indesitsika amizay tany mboantsika tokony mba apetraka atsika antana raiky izy fa tsika roe fa mandeha mikovokovoka mizaha asa anao mety ambelany amin'ny tana raiky anao ya mety ya ke karaha zegny e viavy igny ao ataoko ino olo maloto lamba karaha ataonao io anao zao zako tsy magnitra mikaiky olo madio be milotonao be izy io ino ma mampakerikery za tsy hainao anjaran'ilay boka e olo madio be karaha io tsy tokony kaikaianao tsy hainao anjara anabaka tsy maintsy mitapisansy fô kapoaka raha diniantsika zio io mbala diniagna zegny e alohantsika andeha andafy kapoaka sao tsy lafo e por aqui, vou furar, né? Imagina, mãe. Antes de exata luta não tinha outro vazado, na casa não tinha no cravo, não tinha. Não tinha telefone nas outras áreas para ele. Que nós temos uma mango norte, e já tem mina na casa. Veio aqui na tono areia, que tem que servir em beira. Vamos parar aqui existe. Na tira ele mais. O que é? Uma favor. Ah, já vem por favor. Agora está tira famadando vários, dá favor um e mufrado. E cara por. Ya, tu ganas. Tu kemar. Mare ko. Karakory zafady edy zala mba tsy eky tsondry mba maregniregny olo mangala miasa za mitady asa baka za io eza tany misy zy tovila tsakotsako ry ya pare fo zovy matompiny zy aloha zavantsika edy zy edy za raha fa vognony ty zegny izy vita zy matokisano za io misy namagna fa ambesa zare ntsoviko zare ry io tsy lavitry za tsy ela karakory zoky pare asa iny pare asa nahazo asa alohatsika fa tsao mekimeky ary vazaho andetsika vazaha Mate tsara dazonao Mate zay sonao mandatsara amin'olo tsy mety manjary voasiaka tsika niany ya pare ty mate tsara aye tsara ya tsara pare ty iri makarakory nari aye ya Rádio da Zenzoque, da Zemussar, rádio. Na asantsika tsy mety vita atsika fa ela tavela aloha tsy mety miasa zany fa prazo zany fa tsy matoe Za rádio. Leza pessoa.
Vita asa e. Zare, tiftantokonazareo atao. Ty forogna e, vitsy loatra matomy raha io. Ia, tsy maro raha io tsy maro. Zay fa sady zay fa mosary. Karaha tsy voakekeky soany. Lanin'ny valavo. Ty fagneko voly amenanareo fa loatany vitanareo zalahy e. Telonjato ty fo mampanareo zay. Efa izy edy baka izy ty. Efa pare ity. Efa be koa ny volana amianao ty e. Efa zahoagna mokary. Zay, pare. Tsisy. Jiaby. Alotsika e. Merci e. Raha zay mikahiko anareo rola hitanareo fa latsaka chômage ty e. Ke hiasa atsika. Ke mila anareo mandrava olo mila mahazo. Ke za matokonareo e. Alô anareo, tsisy mikidikidy. Madava? Ok, matikino siya matapos yung sapir kami tapos Varesi. Matokonareo za. Okay. Ataonao ino masaka? Anao mila maty. Sa ino tadiavinao ino? Ito zaba. Ino marad? Tena izy ty a? Tena izy. Matokisa anao, fa fahitagna izy. Vola be aussi, matokisa anao. Siro anao? Siry za fa izy. Misy raha ato. Misy raha, matokisa zay anao aussi. Oi? Para tsy mijaha aloha. Eta aloha zay mba niverifie tao. Bon, fahitako ty. Siry. Laika! Okay mana masa. Careful. Desa pa. Desa pa. Iwan dulu Pak. Ay sa kanya na. Ayun na si Papa. Besa cek sampai lamat. Om sambon aja. Saka Zuki. Besa sama dan dari sana kan besa. Tini no. Ti kuno. Ti. Alom dia tiga. Bisa kan nama damai. Eh. Merci. Vaereza na mafiaina aza mety kiva fa van'olo zay mankaratsy anao ninao fataova aza kivy mitady venanao Dentro da tavoahangy baboaka. Anao jiaby ty. Aleko pelo 500 zay mabala Ia.
Aloko ty efa tsy efa dika ndraiky ty efa tsy tonga de mampaglapisisy. Ia, io fa pare foi. Iny efa jaka, reky aloha anareo fa tsy tia mananana, tsy tia mananana. Efa madito izy e. Ino magnino magnano? Raha hoan'ny vazaha tsy mba maloto Ino madama. ko zany ko agnatin'ny mazobe. Magnaka zay magnano azy. Anao madame mandako 1000 francs raiky. Anao mangala aminay 500. Hitanao io majobe zany ka raha boka amin'ny restaurant. Nareo ny majobe. Raha boka amin'ny débattoir tsy nareo ny za voatery mandeha manana. Rano vangaina. Manararoatra madame anao. Manararoatra za. Igolonaro. Iko madamo mba pia hely tsy patiako. Anareo fa fa madio karaha ataonareo. Pia iny madamo. Atao amin'ireny madio tsara amin'ny refafa. Ya madame anao. Om na para sa madio tsara? Yeah. Kalek ko sa madio. Ya, merci madame. Yeah. Mandalo eh. Yeah. Pag madio na para sa naro sa mabent naman yun. Ya madame. Nahin man o ti zana ko no karamansunsuning mi. Ikisab ka nung mga blang frase. Din maravlang nom nakati. Dezande karanandini ko yun o nansunsun karavaket sa luyen ko zan notien. Itanao dyan narinig buwa ka ini. Mischeck lilaro yun, efa nagzatan laling ato, tangat-tangat po. Iro na ita, dadrek ng rabendu sa kanaka. Ros sa kano diab joyo. Sa kanaka, si Ros pa ni-check lilara staze, nagbukatang na yung na-check lilaro yung naas namin sa kanaka, ang balang tigtam naka. Ke farfarta ye mazana kutan na gavandu onoi. Zan bukatan ni restaurant Le Village, nandende vite zan dengala taxi am gymnase. Misy poubelle zay tam gymnase to misy terrella boule zay ty nandravandu za. Lela rasta yo amzay na ngaiya. Izy mama olo tsy haiko feky fahitako izy olo tsinitsindry fa poubelle aby iny. Fôtony olo tsy aritako feky izy. Mitondra gony zay izy hitako. Mba tsara fagnapo iro olo abdina nga mianao sakano ziny. Aloko ni tsika zaza ilato fa. Hey, rainao zokby. Na esarotsa ry vazava izy oazy? Tsy. Karaha ataon'ny tikeza laha kapoka amin'ny laoko tao raha fa misy amin'ny kivanga. Tsy mbola misy amin'ny kivanga? Bazary ary edy manao tsangala. Mangala akony fa. Nangin mazay zanako raha nahazo anao ve tsy mba nivolaninao taminaka rango ny moaly. Raha tsy nivolagnako moaly iny boka, za mbala setry loatra. Sofo manao marary tany. Zoko e, za mosara. Na tsika tseniky misy raha azo. Raha maseka kapoka jiaby indesintsika bazary agny alafo. Sakarakory kay kapoka ty boka fa maromaro boka izy. Ndesina bazary agny ty raha fa zahoagna raha. Fa mosara maro ty. Aloha raha maseka kapoka jiaby indesintsika bazary. Ndao fondre mandeha mitsimpotsimpony tavoanga agny na kapokapoaka za andamigny lela fontsika hito. Allo mezagony, aboara agnatiny ao. Nagnino matsara raiky ty fagneky indesinandreza la? Mba raiky ty tanako hito. Ia, tsy magnino zegny, raha mety fo. Zay metimety hitinandre mety azahoagna vola agny raha masefo. Ia zo. Aza ela? Ia, zay tsy ela. Asa mbala azo vola edy ny anty vidianagna hanigny. Raha iasa ty e. Karibu tavoangy vale. Karibu sa.
Karibu tavoangy madamo, tsao ivanga tavoangy. Karibu tavoangy, ity tavoangy mady tsara madamo. Karibu anao. Ty mety atao tavoanginy pétrole, tavoanginy menaka. Araiky ty ndraiky mety atao kapokambary, kapokany lasira. Fisakanao madamo. Karibu anao madamo, anao karamza. Karibu anao. Nisy tany fa avy nahitako anao zay. Za tsy hainao. Tam'izany raven'olo igny. Tagny igny? Ia, zazy igny. Anao mazigny madamo? Ia, zio vous za mahazonogna anao Anao marigny. Ia, saka maintigny igny. Ia, anao marigny madamo, tsy azo konogny feka anao ty igny. Azo magnarigna anao Agnarigna ana, za nantsovinao rasta fô tsy magnino. Ino ma raha ataonao eto amin'ny tavoangabo? Za miasa, mivarotry tavoangy eto fô za. Mivarotry tavoangy? Ia, mandavy tavoangy, kapoaka. Io asanao? Ia, ty Ohatra anao ka mety. Anao indesiko aleko iasa aminaka. Magneky anao ohatra ka ataoko gardien. Tsy magnino zegny, aforiagna antsika mandeha. Na izy io ty kony tsy magnino Ia, pare fô za. Vognony za madamo. Allô? Apetrako eto gony ty Ia, tsy raha magnino. Atsika angala taxi rasta Ia, tsy magnino. Atsika ndraiky na mandeha tongotro zara pare fô. Nangayefa mizoko teo igny Tavoangy aby ty karaha mipariparito. Allô, ampidira ao azo Ia. Nagnaia koa izy igny raha tsara fa ataony mandehandeha karaha igny tsy mivolagna. Atsika andeha zoky Iambiambesantsika itsôfo izy nandeha anjara ho antsika kone. Atsika doko eto basi. Atsika iambigny izy eto Mba maro manjary loko aby ty zany. Misy mena, maitso. Maro tsara Aie loatra tanina zone rasta igny? Tsy haiko Zaho androany enike. Mandry paviany? Karakory marasa? Tsara fô madama. Tsara no ato madama. Misy latamagna matamagna zara. Misy loko be mantanity karaha tsy mila agnaty rano. Velogny fo loko. Sariny loko. Sariny loko ma ary za fa mieritseritra raiky mahitsitsy io za doko atao roa matsagna za le mignavary folo. Raha misy décoration tsy mety atao roa. Ia. Atsika andeha hikoragna riany. Misy fahaiona. Agnabosezy io. Ia. Karaha igny mipetraka aminany. Magnano karakory? Karaha igny. Karaha igny? Madidivy karaha tsy eto. Mabady. Mampimoehy raha ataonao. Ato trano rasta efa tokony atamagnanao edy aminaka ato. Babe, matamagna zaty madame, matikisa anao. Tsara fona amin'andrety Tianao aminaka? Io. Efa anao ka tamagna ty? Tamagna za Azoky. Atsika andeha rasta tsy mety na enavy za zay fa mosary. Allô tsika edy Allô.
volagninao andeha mianao za io madamo. Efa vonona anao zegny? Vonona za hiasa. Alony ilay mbako anao tanisa. Indesigny seza. Ambela io fo io. Ambela io. Petraka io. Apisan'ny sasy. Aleo zavatsy. Igano aby igny papagna ka fa lavalava. Le raha bika fa hitanao tsy miramirana iro igny, papagna koa. Karaha igny. Atra satria sasasarotra. Matokisa anao madamo fa nasa tsy mivolaninao aminahy madamo ataoko fo. Mila mazoto miasa. Isa koa nanao katangala. Maro mety magnano antsary, koptira. Avô mamafa lakoro. Fa ela lakoro ty de tsy misafana ty de. La fasafana vidiono raha jiaby atsatso jiaby izy. Sakona bola sa dasaka fofo mangala. La fasafana diso jiaby. Ia sabu ila fasafana diso kabi. Sakona brarajarka io adusa anche le la sambana. Tema na zona antilis. Izy latsaka nitsofintsiko tsy ela itery. Naleoko amizegny noany. Mba fa misary mareno ty. Aniny koa aminahy madamo kizarizary mariny. Ninona tsy voko isan'andro. Na mahalagna zay mihinam-bary. Anao aza mavona hoe kanin zegny. Kanin zegny antony tsara. Kanin zegny. Ja, madamo. As I give me time, don't feel me no. But I work for the time, no. As I get very in, don't fool me no. Man, character, no. Then I know for Nova. The Amare, you Sarova. And I'm teasing you, and I'm a no. My Ereza, Avago. As I give me, my Ereza, me tadina, negative, manide. And the feeling I'm Panayo midinetwa Cafe nui tanteraka Rakufinieri no uau Bande tsureraka Tena mira no tuntulum pienaku Tima efani nuninu ya tseyanau Tumpanau geriani numa patanjaka Ramandresi yao de fenuya Ramandresi yao de fenuya Azo ke Zaze zala musar sadkadre Ndochika tadiavano ani fa zaze musar zoke Nangin? Za musari. Musara no? Za zen kaj musari. Achika tadiavano ani fa za ze tsy afaka agnaraka agny. Ke tsy karoeboka mila mandeha agny. Za zo fa kaj za raha fa musari. Asa diato zio tsisy kapoaka atsika zio ty. Atsika ty kuna rien rasta fekiny kune. Tsara trano zala madamo ya. Trano vato, madio agnatiny. Ma zala simpodipody anday simpony tavitavanginy mantsimantsiny jiaby amin'ny poubelle azy. Milomagny ary tatary. Zabaka tsy ambadika zare fika. Anao dio fo ede, tsy mila mialala io. Ia. Zay, zada andeha zandriko ede. Tundrasanao mokary za zao ty. Ia, tundrasako mokary anao zako mazy vola. Ia. Miloma anao kapoaky e. Efa tsy mandao tavoangy eky rasta ndraiky ty zay. Fa nahazo asa tsara. Bala tsara. Azovy koa maty. Olo maloto be ty. Mangataka. Anao agniagna antseny fa nanao zegny mahimbo aby. Na olo miasa aloha midiniky raha hafa ndraiky raha vino. Aloha tseny ka anao mandeha. Azafady zao ke, za mangataka. Ingaty ma tsy mety ny gasy. Anao mandeha antseny fa nanao zegny mahimbo aby. Nanao ko tatra ny vadiko ny ankavô baraka za io. Nao bogno sagny tsy afakifakin'olo boka ia. Teranzolo.
ty ho avy. Ia, zay efa miniminiko na za fa niasa loha. Agnatin'za miambonanao io teo fo nisy olona daladala zay navoaka tagny tsy haiko lagniny. Nangataka zay izy teo, volagno taminana anao mandehana antsiny fa za miambigny vadiko. Sery, za ina lasopy fa mosary e? Tina lasopy anao? Ia. Ay, zay tsy problème zay. Fa nambarako anao fa elany, za mavelogno anao. Anao fo mbola vera mikandra anao ty. Mba iala eky kandranao io. Za fa hainao baka. Madame, ameza lasopy edy azafady. Za fa magnambara anao ni Sery. Io tsy maheviko neto za mamelogno anao. Sery, tsy boany heviko feky za mamelogno anao. Fa hainao za baka, mahitahita zegny. Na de zegny za tsy maintsy miasa fôtony efa io ny anarako rangona zaza zegny. Efa io tiako natao. Aranao zegny na belle chérie. Neta vela neto za ka Sery. Ela zala zoky igny zaza efa mosary aby. Azala. Asa elo tsy atanazo n'igny. Fa mosary za zegny. Tsy efa anao raiky teo igny ngiady. Ia. Fa nivolaniko anao teo fa nitoroaviko ale mandeha agny. Anao manimba rivotrinay mintsy. Na za maingitra mivadiko amin'ny fofokonao zegny anao mahimbo tsy aboka ia. Anao mbala havy ndraiky. Nino mara tegna tadiavinao ty manino? Za mosary. Aza tao karaha zegny izy Sery. Mahantra ma tsy mety hoanagna. Sany managna tsy mety ahantra. Tsy zegny Sery fa tsy regninao mafofoko nany drama be zegny. Nanao mihina tsy mangaroara aminany zegny. Za tsy te fofoko karaha zegny Sery e. Izy to nefa taminaka teo fa nitoroaviko tagny. Fôtony mantsiny tsy aboka taheta nampamantsiny izy. Tsy zegny zoko fa zay mosary. Zandriko zio ty agny agnaty ala agny zay. Za mamijery zandronao agnaty ala agny zegny. Tsisy olo mameno. Mamonia tegna agny. Za mamijery anareo ma za. Ame 500 zoko azafady. Za tsagnamia. Madamo, ame 500 za. Za feky tsisy vola za ameko anao fa lasopy naka ty feky ameko anao. Merci madamo. Boka eo anao mihina zay tsy eto fa agny amin'ny sisina igny. Safianao zay mbola manimba rivotro. Kapoeka anao. Raha ny manga ty magny tsy ngany madame za fa ataoko. Amin'izay mivagno za. Ode. Ya. Karibu. Wala tsara. Salim. Merci Sam. Korea. Madame. Azafady ty manontany asa ao madamo adida ve? Ya izo, antsamo io. Antsamo io? Ya. Ya zaby kandemina. Odi? Na forma zana ko. Ya. Jogo nave. Azafady, za ty giaka. Ty giaka za madamo. Anao fa namegna lasopy. Navy koa mbala andeha giaka rano. Aia ma raha nandameziko anao maia? Mek baka raha ty. Ambila feky izy aminao tsisy bakoly asiagna ranonao zegny. Tavoangy. Ameza ty atako rano. Nino koa marakara ty? Ajotsoanao ambana agny raha ifa boka ninananao mbala mpanongenao agnaby latabo. Agny anao mihina zo aza. Mierogn'olo marigny ngiady. Ataova ato. Aboko raha ataonao malakilaky. Ataova amty hoe. Aidigna raha ibeky ialany eto e. Ko mikoaka fara agny tsy malala fomba marigny ngiady. Ity ranonao. Boka eo anao mandiana amizay fa pare zay. Azafady ramose. Merci madame. Ya. Magnamerde koa igny. Asa olo boka io koa igny. Kazoko malalama ndozolo fleur. Ilela igny. Ya. Atao milela langtanao tanjaraiky igny. Lela nagnavotry za igny. Izy io naleko miasa. Quero fampakarakôry madame nahitana resultat na nandeha boka io. Nahita resultat ma varsonse.
Za mandala aminazy. Karibu tavoangy madamo, tsao ivanga tavoangy. Karibu tavoangy, ity tavoangy mady tsara madamo. Magneka anao ohatra ka ataoko gardien. Tsy magnino zegny, aforiagna atsika mandeha. Miasa aminao ato izy io ihany, miasa aminakasa nomikomoany. Mampifokiko mamy. Raha ataon'izy io ato. Betako kandefa io fizavanao. Atamba ezeke. Tani misanao, isadiavy. Tsara iranao zegny. Tsara o. Anao ty malagasy edrasa? Ya, za avy madamo. Aza ela e? Ya, tsy ela. Tsara taman'dalaso. Aleko maulong kayo. Izako. Yun ang may comedy na niya. Sana si Malasad. Kanora. Imamo. Senda fiz mandete. Certo não, falei aí de malata e de mandete, não manda mandado. Yule mama yake ndio anamjidani. Ele não tá muito. Nesse ano zangu. Pahaga ni mali. Mafuno kuna lena gamna pia no sana ngapi. Ana rujudi. Sala na tiago. Ramse. Fanaviko e. Anao mbala tsy loso foma. Za boka olo managna talenta za io. Ino ma talenta hainao mahino? Za mahay mitsinjika za. Tsinja io boka anao, aloha io, za talenta hainao zegny. Aboa io eky boka talenta hainao zegny. Ambesa anao fanamigna lasopy, fanamigna boisson. Ambesa fa zambala ngamboatra. Ataova amin'izay. Zaba, mizava tsara Ramse. Amenao 500 za koa mitsinjika. Akory zegny Ramse? Ha? Ayanao karantsanga. Mbala ngamboatra hely. Alolo fasa mariri, voilà, ban kare. Akory zegny madamo. Mamanko ni zegny. Yes, taki. Mariri. Voilà. Zay. Migaka hely. Mafana. Mafana. Zanto kura hany, agnaty ala agny. Zegny. Mosary izagny. Vakonera 500 yani. Vanyako mokarinazy. Ma 500 no. Mari zegny mama za miasa afo mari. Asa miafo mandeha ho azy. Tsara misy dépodoviny. Za magnano gardien classement asana afo mama. Magnano gardien? Ya, classement. Tsy magnano classe mody gardien za classement. Tsara izy nahazo lehilahy mafatoky. Aty marina misy mafatoky. Niaty izy tena aty mafatoky. Fanavy aminazy. Misy mafatoky hafa. Mafatoky za izy mamy. Tsara korana madama. Zany mbala maro asa atao. Mbala ndrozirozy anapatapaka andeha lera. Zay izy madama e. Mbala maro asa atao. Kady za Ramse. Fakady anao. Ke karakory? Nariri marigny tsinjikanao teo igny. Zomanao mahay mitsinjika be karaha io? Ya. Karakory amizay tsy amenao 500 amizay za. Ya, mahaza anao. Tsara mihitsy le somanao teo igny. Marigny Ramse. Ya, ma 500 anao. Mary vola tindro fa 500 ty marigny amiagnanao e. 500 marigny vola mezanao zio. Karakory maigny vadiko. Fa vola koa nigny. Fa zony mikarana igny. Fa be minany le 500 zegny le vadiko. Sady olo karaha reny tsy raha biky mahay vola karakory zegny. Fa mazy mokary izy fa ça va. Merci madame e. Tsy eka dignako. Indesiko lambiny lasopy ty. Kapilan'olo tsy indesinao fa raha agnatin'izo fa indesinao. Mahereza mitady na tegna manidy. Eno fenagna tsy vita nyani. Sema tsara ndafoto makomi enga montan. Marigny fankaratsegna zegny tsy vita. Atanterana didina fa zegny nitsika. Mahereza nama. Asa kiviri avana. Fa isan-karatsanao fuka. Hai. Karaha nandro nanao ela. Karako.
Sar. Karena sampai Ya tandrano zabukata. Kana zarande ti oi. Misy olona roa sy vadiana zay. Mila azy masiaka, tira hitako tankapoaka ty mbala andeha lafo izy ty. Ny viavo amizay tsara fagnambe zay. Namezany lehilahy ty 500 za nampitsiny zany. Ya, namezany 500 amin'izay za nampiny viavy ty 500 raha. Za namezany olo sopa. Za reraka be tamy lalagna igny. Kininao zany. Za reraka tamy lalagna igny ataoko taty sachet ty boka lasopy io. Ke raha amizay zegny na nohaniko tamy lalagna. Fa lera tsika mandeha miboaka hariva agny tsika mandeha amy lalagna hariva agny. Amin'igny tsika minana zany. Ty koa nivagna tsika aminao koa. Tianao orange? Mety hohanigny mokarigny zany. Ty raha izy. Ke lehilahy ty amizay masiaka zandriko. Ha! Za ko tsy haiko eky raha volagno fa heureusement za olo mahay mihira de mahay mitsinjaka za nitsinjaka. Tamin'ny barabara maresaka zay koa za fa tsy tia nandiany. Afakadiny aminanao teo. Nandeha fa tsy misary zao to. Zany fa tsy mosafa komeno any za mihinana. Ty zao. Merci. Za tia ty fa zao. Ya za tia. Karakory masanao ato? Karakory masanao? Mandeha tsara izy. Vagno flerady. Mekimeky karaky Ya mbala gn'andro izy ndraiky za fa. Mbala magnambomboatra. Ataova miady io. Hitanao raha zany karaha tiako volagna aminao. Ino ty zegny madamo? Hitanao ny problème zay. Vola izy efa aminakay edy e. Sanana mahampy. Hitako edy madamo, anao misy vola marigny misy tragno vato. Za manfitiavana. Manfitiavana madamo? Tsy efa fitiavana minangalanao zany tsy mipokapoka tany indesinao aty. Mamanao ave mody amenao vola, tsy efa fitiavana ma zegny madamo? Fitiavana zegny rasa fa lay tegna fitiavana mizatsika. Atongavana. Tsy haiko madamo fitiavana volaninao zegny. Za manana fitiavana. Anao ty. Sarotro zegny madamo. Sarotro karakory. Sarotro man, za olo miasa aminao gardien. Za malotoloto karaha ty. Anao ma tsy vady? Faely. Tegna faely. Misarako mety vady. Zegny mahatonga zaza rehetra misatrifaty tanana. Ka itianao raha tsara mizampolonao ty. Anao manomboko izy ty tsy mananakanao. Tsy mandeha lera. Tsy manapanapoka voly. Za zegny madamo alanao miasa aminao aty. Tsy azonao raha tiako volagny. Anao tsy adosiko miasa aty fa anao miepasa hafa. Aleo magnaraha ty anao fa misy raha misika aminao. Za mbala andaiseko madamo e, za mbala marota ave za magnoatra izy Ya, sady tsara anao boka amseko magnano izy ty. Atsika bonjour mandeha miboaka. Zegny any Ya.
Tsy efa lapa mosarinao zay? Ia. Matanjaka. Antsika andeha amoro kapoaka. Kapoaka tavoahangy fa ty tsy ampy. Birana levaka tabanao. Kapokapoaka aby tonga tabanao. Tavoahangy aminaka. Sana arifuza abana nisy makaratana fa zegny nilatra. Asa kiva na meta. Asa kiva. Kieno? Ia. No, isso vai ser bom. Só que na areia diarista pode comer um vaso. Ia. Não vai dando não? A gente sai da noite. Clarissa, de novo, Clarissa? Então, olha. A não ensinar a gente da madame. Quem não só não quer curso, mas Mas não gosta, dá na cair no Chile. Vê se não cair, já caiu na madame, dá na ensinar. Os problemas, né? Não sou como dão rasta em uma manipulação. Já, não tem motivo. Ravado coisa com uma nanciona. Daí já até, não ensinar, não. Caiu no papo, Mas isso não é. Vou mudar. Dati nila naman yung mga tatalambangan nito. Ari ang sisi. Ari o coisa. Ari nito. Aty rasta tany firindrako za ka fa mandeha miboaka za fa tifo aty mba hitako tany kalma. Ino magnaragna tany tsara be karaha ty? Restaurant le village agnaragna aty. Tsara ty tsara hitako feky na zahay mandeha mandafy kapoaka tsara mitsofotra amin'ny raha karaha ty kone. Zegny Ia. Hitanao rasta za misy cadeau surprise andeha ameko anao. Ino eky zegny? Apiza hely masonao. Tandrema amizah. Bigny hafa boka tagnananao. Ino ma izy ty Bigny hafa fo za varagna ato. Atao karakory manokatra izy ty? Atao karaha ty agny magnabiagna izy. Tsara izy ty Tianao. Ia tiako izy ty. Ha? Anao karaha oleko. Za, taiza na aizanao za? Sanao nikaiky za ta bazary tary? Tsy za za io mbola voavy fo miboaka laregny. Vandanao Marigny zegny, tsy za zegny kamarady. Sanao izy igny? Tsy zaho za. Ary olo ndraiky lehilahy joby igny oe. Efa izy ambariko anao zegny. Otrino maminany ty? Rasta malaky edanao edy. Ino mataontsika ninonao niany? Niany ataontsika savaty fô vady koa Savaty? Ia, le tsara igny.
Anao ma tsisy namagna? Fa hitanao boka za raiky. Anao raiky fô. Za mety mipetraka mikoragna aminao eto. Tsy magnino. Mety alainao fikoranao ndesinao mipetraka eto. Ambesa andeleko, za tsy ela. Fa ela vaty, chaque façon mindela be karaha. Mba invoatra mampatara izy. Indesare koa. Kenao manambady? Za ndraiky misy vady za. Aia fô vadinao tsy ndesinao miaraka aminao? Antragno agny. Izy tsy dia tia miboaka loatra. Presque za fo miboaboaka kofa weekend. Ndraikindraiky edy zay roe dia raiky. Za koa misy vady tiako zay reny vady fo miaraka miboaka. Zegny? Koa tsy raha sendra izy miasa donc fa tiako zay roe fo Mama irasta kun tsy mety nave. Ino ma raha mameky anao zanako? Izy mbalo afo fa izy igny olo miasa. Izy tsy maintsy afo izy niany. Igny raha mbalo afo ndray taratara izy tsy maintsy afo izy niany. Za mafataita izy. Tsy fataony matarabe karaha io aby? Tsara fataony. Ino eky raha nahazo izy an'igny? Ke anao mamody aiza? Za modagno e. Za koa no mavita magnatrika anao e. Ateriko moto. Za mavoza tsao hitany vadinao. Ke aterinao amin'ino mba za io? Anao raha ateriko moto. Zegny hoe andeha moto koa hitany vadinao io. Za mavozy vadin'olo e. Ke anao donc tsy araka aminahy e. Ke vadinjô fô maiaranao. Vadin'olo fokony iarany viavy jiaby. Iaraka amin'ny vadiny kaka. Zala mampitikiky za koa raha ataonao lilaty e. Za mavita magnatrika anao mody volanko zegny. Zaza la kady zoky e. Mitsangana anao zany fa marikitry tanomboantsika e. Hitanao zany za mbala nasabatana kasara eky tsitsy fa aleonao mipetraka amin'ny vato ary e. Ty sasako tsy ela. Zoky. Bala tsenjiky vita masasasa vatinao Fa ela tavela. Araiky ty foy tavela. Tsy zepika zoky fa za zay fa zany ko ty fa vita. Meta nyanja zegny kone. Ya. Tsinjaky rasta zoky, igny zala irasta fo. Aia mazo. Izy ntsangina ry agny. Rasta! Zoky! Tsinjiry andrasta atsika e. Anao courage fo zandry fa atsika namijala atsika velogny fo. Regninao zegny. Azao ma olo nkiaka anao tarigny ma? Tarigny? Igny zany kan'olo abampangataka amin'ny lalagna ry fô. Zegny? Ya. Irô karaha nagnane zoky volandro rasta volandro tamo. Za regny ampangataka amina fô. Za aminjegny manjary tsisy. Enao zany anty sosoely. Tsisy raha tokony ameza. Renko ndraiky. Rasta ao zare. Hitanao zany jano hoe. Zare mpangataka amina fô mazigny. Atsika nandeha. Mety fa mosary mare rô igny donc e. Mety zay nampilomay rô nahitanao igny. Ke anao zao tsy malahelo amindrô igny. Malahelo fa za tsisy. Tsisy hely baka zany ihany. Tsy la famille-nao ndraiky rô igny. Zay tsisy la famille mijaly karaha igny. Zegny. La famille-nay marobe vola, miadigna. Tsondriko anarô angatan'olo. Mampalahelo za ndraiky rô igny misôra fa mosary hoe.
misora fa be vola rasta igny zo aky. Za matoky na izy fa mandeha moto. Nagnamia rondratatsika tsy sakiny feky, izy fa be vola kara igny. Za kun gaga aminazy igny. Anao korasy fo zandry fa atsika mbola hita fo. Zo nefa kara io olo kofa naviny jaly, izy kofa misy vola, io magnadigna havagna. Malahelo baka za zo. Alotsika. Atsika nadigna ny feky. Anao korasy fa kara io fo za. Malakala sa omba ubento. Yaman tu sa rosa ide oso. Dia punya. Patron. Telepon mana? Kenina. Mo ding simialang abni sulfeng ko pending mo sa metro lah ko itu ke kabar laro ni ding ka bhav ke na mar no gatkam ni kana skati zini atit zini misra ek pani na wira ri no zini di pam laza zini jadi na de tani sambat bat tani na itara tu ni azo mbola zini kinda no tani Veni da kanzingi zade madamu tambara fai no tani krivi kali kamu mazam re vam pa fai no kaza ko kali bali bata tarain del madam ring nis banki zenanga na tari di antinan dis nanga ka tamne to easy na gut ve easy na mi mix tu rat ve istam to easy di signora to dingi di banki Jupu is no tu na ton zingi we maptik ze zingi inde kamera is ni fandian ga tam talenta nan za mama zemre budi tu defa na sim zingi sinska is sinska padum lumbum zare ni dansera ni tidivani re anomba zove zai tumbuita anomba mpetska ia za mpetska etfu inratono yetu tisu Ano zarek fu? Aye full beno. Raze ku check fake ne? Chieno we. Keno jo chisulueno fake ne? Chise. Mwa mirange katika zengeze jo chisimama chis papa zendek zokfu. Aye fu mazuklo. Zokret maranjeng is fanande. Charin pu charita ku fake. Kena rojo chis chang. Ze chis chang fa zemandende fum chimping kapuaka. Alafne 500 dimampul vangenera wanne. Ano yar ki chimping kapuaka mne. Iya. Dizem tunga tomo dizem bamamba zengi. Ya tu ka zumbole loro ni kalbali ota. Justement, you marta misrai fa tengan intelligence yo ali dauphin quoi. Ils font rising tanga misa karaoke as no. Les dauphins rising. Bungi ringa tsika mandeha zinga rising tengan sara na. Kotra zinko mo faita tsika madam no rangona kapu ka yo no. Fa journaliste izy. Journaliste zingi simentswe lancer funga la wi succès de lenga zingi. Ya, como kama sara tsika zingi madam do zingi mli akanazi zingi. Ya. Bora trazer bom, mas água docinha. Hai. 1, 2. Karani hampi, azov como rekti. Nuela. Anao mifaza fa misy hanigny ty. Azô manamanao. Azovy. Tumbuita? Ia. Olo boka Yezu. Olo boka eto fuzegny izy volagniny. Foaziko izy. Foaza izy. Atumbo. Karakory. Anao mipitsafa zoko kufanavy. Atsika ihinagna. Mosara anao.
Mbambara hely boka ny hoe la place ty agnanovako kapila ty. Allô, minana narô. Ianao mba zoky tsy hinagna? Fa tsisy sotro bakany. Sotsy raha roe vo, za tsy namahay fa misy namagna anao ato. Allô minana tombo. Aí eu vou usar lá, que tá na bonita de Cristo, eu vou te dar nada que me tirar a bonita. Quando eu vou ter que arrancar uma idade. Não paga para justo que vai ser. Ah, essa que me espera com facadinho dos outros para trompa. Então, essa medida, né? Eu vou ver se caiu. As manas programa de lá, já. Ok, patrão. Apesar de tranquilo com ele, e mix, hein? Número na manota da Buni, sim, fa sambam dia naso zegny regny. Zegny ndraiky matetiky fankahita karaha igny tsisy nino. Tsy avako. Nankory ke? Aieso maroe. Iro igny koa zegny tsy haiko e. Ha! Anao tandremy ai. Sady kisana zare farandra mangalatra io. Tsy mety ampidirina an-trano. Indrindra raiky jobilahy igny. Dangereux izy hitanao. Na izy igny mbala voavaka ny gadra. Nya mbala tsy ela. Ke karakory koa fomba fandianareo igny? Zay samba mijeny fa samba andeha mitady vazy. Mampalahelo anao zegny zare igny. Mampalahelo za e. Ya tsy magnino ndraiky izy koa nefa ampiana. Karaha foratiako amin'ny tanenanao igny. Izy koa mamia raha izy anao. Amianao za fa za magnatriky izany. Za ka misy raha tiako amiagna iro ameto anao. Ya, zegny tsy raha magnino. Zay raha tianao amiagna zare tsisy raha grave ikazon-jare fô. Na vola, na lamba, na anigny hoanigny. Za to ato misy amia lamba iro e. Ampitondrasiko anao. Ya, tsy magnino. Za nenda kuzima tinsy? Ya. Miada nyeky sisy raha jaliagna feky. Lamba vangaina misy, pantalon isan-karazany. Anignoany complet. Ananao tataro ndraiky ny hoilahy e. Hitanao tomboita, zay io raha telo mianada fa zay nariany zokinay. Aia fo zokinarô? Zay tsy nijiriany feky. Na izy tamy teo zay agnabony kakayenay tenginy monto zay nagnano janogno hely izy zay nagnantogny izy fa rôso edy na nagnamia vola zay tsy sakiny feky. Mba raha tsy fagnahy zokinarô zegny e. Anao ve saraiky edy? Anao ve saraiky? Anao ve magnaraka za ty fa misy koragna ataoko aminao. Anao karaha mavozo igny. Koragna tsara ny ndeha ataoko aminao zay fa tsy raha hoe karakory. Bon, karaha ty fandehan'ny koragna io baka. Hitanao, zany hitanao tamin'ny andra raiky igny baka. Tiako be na hitanao nitsinjika igny ary navariagna za. Ke anao laiko ndesiko baka. Marigny. Anao nge meko vola e. Zany e vola koa nitsinjako amin'olo aby ry e. Kezebaka anao meko vola. Aza mavandy edanao e. Za ke ombiagna zo. Am'samedika bari maresaka am'le dauphin ao.
Aia fomba sahitako anao? Anao zavako atifo. Okay, misaotra raha mose. Matokanao edy zay. Okay zany. Avy za. Ay, navy manao zoky? Ia. Karakory matombohita? Tsara fo. Vaovanao baka tagny. Tsisy. Fa tsy nahita kapoaka za. Fa za ndraiky nahazo 300 zay de nivangiako mokary. Tahena zahoanao lalagna tagny. Io mokary nivangianao tagny. Merci. Minana tombo fa ty le nihita ieragna mihinagna. Regny zegny? Mbiagna atsika mitady kapoaka zoky. Atsika mitsipiny kapoaka? Tetete ka. Hitanao marigny zandriko. Misy ngazay hitako. Atsika koa mety sauve fiainagna atsika ato. Izy nivolagna taminaka. Anao izy indesiko mandeha magnano kabare. Andeha gn'antononkalo zegny za ndraiky andeha hitsinjika. Anao mahay tononkalo? Ia, za mahay. Hitandregna anareo? Ia. Nandeha bazary zany omaly. Nahita magnangaraiky nandafy mokary. Izy amin'io tsy mipetraka fa magnano dalaly. Karaha zegny ataony magnango ty anjary. Karakory? Bravo. Karakory zegny tombo? Tsara. Anao koa mahazo vola mitsinjika anao agny ataotsika karakory tombo. Alaintsika izy. Fanamantsika. Za ko fa mandeha. Anareo dio tsy mila mialaala. Ia. Mandrimandry ambany ary anareo ko fa za mandeha. Tsy ela loatra anao zoky. Za tsy ela. Atsika andefa. Andeha tady kapoaka atsika boka eo. Aza mialaala eo edy ambany ary anareo mandry. Regnin'ny hoe la zegny. Regninao koa zegny tombo. Ia. Taratara nareo zegny deba. Ya, somary taratara hely fotony fa hainao raha jiaby. Tra. Ama deba, ça va? Ouais, ça va. Yes, ça va. Namagna Tony, Denise, Vero, ça va jiaby? Kitra deba. Bon, karaha ty zay le fandehana. Araka le koragnatsika roe tagny igny zegny. Zandry mivolagna taminao igny indesiko ry agny. Pare zegny. Hitanao tali, izy mipetraka ry agny. Ke izy hitanao io, nampisanjiko madio boka tragno tagny indesiko eto. Izy zegny io. Bon, alefiko ary ya. Tataro ampiseho fahaizana anazy izy mahay mihira, mahay tononkalo, mahay mitsinjaka. Ke omegna izy zegny ny sehatra.
ça y est, wana zande, ok, tap zande, tuiza fa tsara. Epa, voilà. Hitanao tataro, atsika andeha amizay fa mahampy zay, fotony andro fa aligny. Za koa zala mbala mahampy nataonao zay fa magnaraka koa fa lifasa vola. Ah, karaha tory masobe anao. Ah tombo. Mifazy edy. Nagnaia foma Noela. Zero eto niaraka nipetraka teto, izy amizay nivolagna zany nde hitsangatsangana e. Nagnaia? Ehe, tsy haiko e. Azala. Tsy indraiky vera agny tsy haiko igny. Rangy narandraigny nandiana ny tsarinavy. Ah, nde zahavako izy e. Ia. Anao tsy agnaraka za? Ah, za tsy andeha. Io fo zegny anao. Eto fo za. Noela! Aiyo!
Azafady ramose, anao tsy nahita tsaiky viavy joby hely zay mibaby kalitabra magnano savaty fotsy tadiny joby avô robo zay. Zegny zala tsy hitako zandry Tsy nahita? Tegna tsy hitako. Zalahy aia nataoko zandriko zegny. Ya merci ramose. Mbala lavitry matanimboatsika. Aha fa tsy lavitra amin'ny barreau vert io e. Za zegny fa kajo. Aobe. Oui, dans le Diego. Aia matany misy rany maître Guy igny? Amin'ny dossier obescopile do za. Ia. Karakory mobile? Tsara. Manasana. Kizy zoko check hitako tamin'ny lalana. Ya kikarakarakory momba zovy le tsaiky izy. Faregny zoko betsika ao ndraiky le koragna mombamomba aspirateur regny. Izy tsara regny izy tabatiny karatsaka. Bala tsara. Hitanao zoko check sy mipetraka amintsika ty. Agnino ty? Check ty tamin'ny lalana tany nagnatitra taminakany nisy tamintsika ty. Check boka ia karaha za ty lazo mipetraka ty. Navisinazy maloto sary mifeky mahimbo aby zo amin'iny. Sady atao igny check maloto be karaha ia jitsoa zo vesika ataontsika karakory izy zoko nefa mosarika. Koa avy aminaka edy ary any. Tsy karaha zegny edy zany efa tsao manabatamban'aroata. Non pisalo. Tsao kalkolkol'aroata za mibeokaty. Allo zany Non, non, d'après dans le dit que dans les autres équipements, non, car c'est des gens qui sont non, non, jour mesmo tudo não, na da carajada, não. Isso é para comer. You nem mais cansam si ka tuas não, inuane, não. Ça fait deuxième créé olombelogno io fa nareo za magnavakavaka hoe ya ino hoe zanak'olo jalo no antsika olo fa navinjalo antsika ty no karaha zegny olo jiaby tsy maintsy mandalo amin'ny fijaliana ka io aza toravina olo azonareo raha blanco zegny za miconseille edy e conseil naka zegny za ty tsy magnedigna boa amiko eu mahita izy e. Zany boka sady fadamana sasany ambany. Sady za koa fa andeha koa fa marana mitambina eko. Ekonao joy miditro malaky ana. Malaky lako. Anao tsy mila tanatasika agnabo eto fa io tsy tanolo maloto. Azonao? Anarana tataro palma fante parce que já faz eu fazendo celular Investment no mar do final. Yeah. Ano conta não sabe? Yeah, conta. Sampul se kana nabitarakarana no jour mandiana fekin aleva na mbono jabi. Zero já sana na cara. Degade! Última data! Simila fantasia! Degade! Ano mixer boka io na voto komba na kalizara sina za faz mojo za kwa. Si le ana ba fi ta ja so blau kamno. Zai fa mi stamla na ta na na rufi da rufi kan da mi yanzu. Amar na na zui kati. Ti zai madam na kan na ba ne. Ya na kalma pancha.